Doa malam. Tuhan Yesus, aku bersyukur atas rahmat, kedamaian, dan kebahagiaan dalam hidup ini. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus, sumber kedamaian dan kebahagiaan, waktu begitu lekas bergulir, kembali kegelapan malam mendekap semesta. Aku pun telah beringsut dari aktivitas yang padat dan melelahkan jiwa dan raga di sepanjang hari ini. Tuhan Yesus, aku bersyukur telah melintasi waktu dengan hati yang bertudung kedamaian dan kebahagiaan. Tuhan Yesus, pikiran dan perkataanku di sepanjang hari ini tidaklah luput dari kesalahan dan kekeliruan. Berkenanlah Engkau membentangkan pintu ampunan-Mu atas segala dosaku. Tuhan Yesus, kiranya Engkau tiada jemu meluruhkan segala kesalahan dan dosaku. Tuhan Yesus, berkenanlah Engkau menerima tobat dan sesalku. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut Engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada Engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku, orang berdosa. Tuhan Yesus, aku sungguh bersyukur atas anugerah kedamaian dan kebahagiaan dalam peziarahan hidup ini. Ku sadari, anugerah itu akan kuterima jika aku tidak menyulut perseteruan dengan orang-orang di sekitarku. Semoga aku mau terus mengupayakan kedamaian dan kebahagiaan dalam hidup dengan sesama. Tuhan Yesus, aku sungguh bersyukur atas anugerah kedamaian dan kebahagiaan. Kiranya pesan-Mu melalui Rasul Matius bisa menjadi pedoman hidupku. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Tuhan Yesus, aku bersyukur atas kedamaian dan kebahagiaan dalam peziarahan hidup ini. Tuhan Yesus, Rasul Paulus telah memberikan wejangan damai sejahtera bagi para pengikut-Mu. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Tuhan Yesus, aku bersyukur karena damai sejahtera dan kegembiraan telah memerintah di hatiku. Tuhan Yesus, sesaat lagi aku ingin beristirahat. Kiranya aku bisa tidur pulas diliputi kedamaian dari-Mu. Semoga pada saat tidur, tubuhku bisa menyerap kedamaian dan kebahagiaan, sehingga esok pagi aku bangun pada waktunya dengan batin dipulasi rasa damai dan bahagia. Tuhan Yesus, aku bersyukur atas rahmat kedamaian dan kebahagiaan di hati. Yesus, pelindung kami. Kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasa-Mu. Lindungilah, jagalah,
Dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaan-Mu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini, senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Duadi, FIC.